Ինծի համար միշտ Երեւան գալը հաճոյք է, որ քալեմ։ Քալելը ինծի համար հոգեկան հանգստութիւն կու տայ, մանաւանդ քաղաքի մէջ։ Առաջին գիշեր որ եկայ, ուզեցի քալել։ Կէս գիշերէն ետքը հասայ, վայսակներս ձգեցի եւ քալեցի, որպէսզի Ուժ կար վրան քալելու։ Կողմնորոշուիմ, թէ ուր եմ, որ գիտնայ, զգամ ուր է Աբովեանը, ուր է Ամիրեանը, ուր է Փուշկինը, ինչպէս կրնամ ուր երթալ։ Դուն ալ շատ մը հայերու նման Մերձաւոր Արեւելքէն ես եւ գացած ես Ամերիկա։ Ի՞նչ պայմաններու տակ գացիր։ Նպատակս ուսանիլն էր։ Ողորմած հայրս մեզի ըսած էր, եթէ Պուրճ Համուտէն կ'ուզես ելլել, ուսումն է։ Ինչո՞ւ բան էր Պուրճ Համուտէն ելլելը, it's a must էր, կարեւոր էր։ No, no, բանի համար էր, այսինքն, եթէ կ'ուզես առաջ կեանքդ փոխել, ուսումդ պիտի առնես։ Սիգարի հոտով շատ հրապուրուած էի, որով իմ cousin-ներս, որ մեզմէ 20 տարի մեծ էին, սիգար կը ծխէին, բայց իրենց տան մէջ այդ հոտը ինձ հրապուրած էր։ Միշտ ինձ այդ ցոյց տուած էր հզօրութիւն, յաջողութիւն, իմաստը տուած էր սիգար ծխելով, որովհետեւ Բարեկեցութիւն թերեւս, հա՞։ Նոյնիսկ բարեկեցութիւն, որովհետեւ չեմ տեսած սիգարեթ ծխող մը այդպիսի բանի կ'ենթարկուի։ Այդ ճակատագրով կ'ըլլայ։ Պէտք է հաճոյք առնես սիգարը ծխելու համար, որով սիգարը ժամանակ կ'առնէ։ Սիգարը սիգարեթի պէս չէ, որ արագ-արագ ծխես եւ վերջանաս։ Դժբախտաբար 90 առ 100-ը արագ-արագ կը ծխեն միայն ծուխ ելլելու համար։ Ատանկ չէ։ Fermentation կ'ընենք, ammonium nitrate-ը կը հանենք, որպէսզի աւելի alkaline ըլլայ tobacco-ն, որ թոքերուդ մէջէն չելլայ եւ less addictive է։ Իսկ սիգարեթի պարագային they add ammonium nitrate to make it more acidic, որպէսզի աւելի թոքերուդ մէջ մտնէ եւ addictive է։ Ես միշտ կ'ըսեմ, cigar, it's an habitual, addictive չէ։ Դուն հաճոյքով կը ծխես։ Հաճոյքով կը ծխես։ Մոլութիւն չէ, Մոլութիւն չէ, այո, մոլութիւն չէ։ Իսկ սիգարեթ ծխելը մոլութիւն է։ Աս սիգարի պատմութեան հետ մի քանի պատմութիւններ կան, որոնց ամենակարեւորը Չերչիլի պատմութիւնն է։ Շատեր կ'ըսեն, որ նաեւ սիգարի դիւանագիտութիւն կայ։ Դուք համաձա՞յն էք այդ խօսոյթին։ Սիգար ծխելը ամենալաւ psychiatric treatment-ն է։ Հոգեբանական։ Հոգեբանական, ամենաէժան հոգեբանին քով կ'երթաս, որովհետեւ երբ որ կը ծխես, տալիքներդ առնելիք կը զգաս։ Ճիշդ ես։ Եւ աշխարհը դրական կը տեսնես, positive կ'ըլլայ աշխարհը։ Հոն է որ քիչ առաջուայ slogan-ս կու գայ. "Feel your passion, savor the moment"։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այսօր շատ հետաքրքրական եւ յարգելի հիւր մը ունինք, սիգարներու աշխարհին մասին պիտի խօսինք եւ խօսեցանք Կարօ Պուլտուքեանին հետ, ինչպէս հասաւ Միացեալ Նահանգներ եւ ինչ պայմաններու տակ գտաւ սիգարի այն հին բոյրը, որ իր մէջ մնացած էր հաւանաբար Պէյրութէն, ուր իր ազգականները կը սիրէին քով քովի գալ եւ սիգար ծխել։ Սիգար ծխելը միայն ծխելու արարողութիւնը չէ, մշակոյթ է, բարեկամութիւն է, իմաստ է, ճշմարտութեան որոշում է։ Այս բոլորի մասին պատմեց մեր հիւրը, հասանք մինչեւ հեռաւոր Դոմինիքէն եւ նաեւ խօսեցանք անշուշտ Կուպայի մասին։ Այս բոլորի մասին Կարօ Պուլտուքեանին հետ գացինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Բարի եկած էք, պարոն Կարօ։ Բարի տեսանք։ 17 տարի վերջ Երեւան էք, ի՞նչ են տպաւորութիւնները։ Բաւական փոփոխութիւններ տեսայ դէպի լաւ։ Ճաշարանի նորութիւնները, շինարարութիւն, հետաքրքրական էր։ Քեզի այդ օրերու, հին օրերու յիշատակներէն ինչ որ բանալիներ կային, որ փորձեցիր այդ բանալիներով քաղաքը պտտիլ, յիշատակներ, մարդիկ։ Մարդիկ կը ճանչնայի, որ հեռաձայնեցի, որ չի կարծեր, որ հոս էին, բայց I was, բան էի, շատ զարմացած էի, որ հոս էին, եւ հեռաձայնեցի եւ տեսնուեցանք։ Բայց ինձի համար միշտ Երեւան գալը հաճոյք է, որ քալեմ։ Միշտ որ եկած եմ Երեւան, քալելը ինձի համար հոգեկան հանգստութիւն կու տայ, մանաւանդ քաղաքի մէջ։ Պատմական, որ ժամանակին նկարներով կը տեսնէինք, հրապարակը եւ այլն։ Ասկէ 17 առաջ որ եկած էի, նոյն ձեւով մօտեցայ։ Իսկ այս անգամ ալ որ եկայ, առաջին գիշեր որ եկայ, ուզեցի քալել։ Կէս գիշերէն ետքը հասայ, վայսակներս ձգեցի եւ քալեցի, որպէսզի Ուժ կար վրադ քալելու։ Կողմնորոշուիմ, թէ ուր եմ, որ գիտնայ, զգամ ուր է Աբովեանը, ուր է Ամիրեանը, ուր է Փուշկինը, ինչպէս կրնամ ուր երթալ, որովհետեւ Երեւանի մէջ ես միայն կը սիրեմ քալելով երթալ։ Եթէ ժամադրութիւն ունենամ, կը սիրեմ քալելով երթալ։ Ինչպէս որ մենք ըրինք քիչ առաջ։ Այո։ Կ'ըսեմ, որ Ամերիկա նոյն բանը չի կայ քալելու յարմարութիւնը, ճի՞շդ է, կամ դուք ստեղծած էք ատիկա։ դուն պիտի ստեղծես Ամերիկայի քաղաքի մեծութիւնը։ Հիմա եթէ, օրինակ, ես բարեբախտաբար շրջան մըն եմ, որ իմ դարմանատունս եւ օֆիսս այդպիսի շրջան մըն է, որ ես կրնամ քալելով երթալ սուրճս առնել եւ վերադառնալ, հակառակ որ սուրճ ունիմ դարմանատուն մէջ։ Բայց այդ քալելը թերապիա է։ Քալելը թերապի է, որ ճաշի եթէ պիտի երթամ կամ բանկ պիտի երթամ, նորէն քալելով կ'ընեմ ես։ Անհատական որոշում մըն է։ Ես շատ չեմ սիրեր օթոյով երթալ 2 վայրկեան տեղ մը, որպեսզի արագ ետ իջնել, ետ արագ հասնիմ, ընեմ։ Ժամանակ ունիմ կամաց-կամաց, որովհետեւ ինչ որ ալ պիտի կատարեմ, կը կատարեմ այն իմաստով, որ ի նպաստ ինծի ըլլայ այդ քալելը։ Գիտէք, դուն ալ շատ մը հայերու նման Մերձաւոր Արեւելքէն ես եւ գացած ես Ամերիկա։ Ի՞նչ պայմաններու տակ գացիր, ի՞նչ էր նպատակը, ի՞նչ որոշում էր։ Նպատակս ուսանիլ էր։ 1976-ին, որ հայրս մահացաւ Լիբանանի պատերազմէն, միեւնոյն ատեն ընդունուած էի Ֆրանսա։ Բայց դժբախտաբար Ֆրանսայի մէջ Մելգոնեանի դիպլոման չընդունեցին, քանի լիբանանցի եմ։ Եւ Մելգոնեանի դիպլոմա այն ատեն հզօրու չէր ջիմնազիումի, բանին, high school-ի Կիպրոսի։ Միայն կ'ըսէր, որ վկայականին վրայ 1947 կամ 6 թուականի ուսումնական խորհուրդի օրէնքներուն կը հետեւի։ Ստիպուած ետ Պէյրութ գացի։ Բայց արդէն ինծի համար ոչ արհեստ գիտէի, ոչ բան մը։ Պէտք է ուսանէի։ Ողորմած հայրս մեզի ըսած էր, եթէ Պուրճ Համուտէն կ'ուզես ելլել, ուսումն է։ Ինչու բան էր Պուրճ Համուտէն ելլելը, it's a must էր, կարեւոր։ No, no, որ կ'ուզէ, բանի համար էր, այսինքն, եթէ կ'ուզես առաջ կեանքդ փոխել, ուսումդ պիտի առնես։ Պուրճ Համուտ հեչ կապ չունէր։ Պուրճ Համուտցիութիւնը մեր մէջէն երբեք չէր ելլեր, որովհետեւ ծնած ենք, հոն ծնած ենք եւ հպարտ եմ ես ատով։ Ուրեմն 78-ին Ամերիկա եկայ։ Scholarship ունէի University of La Verne եւ հոն եկայ։ Պատերազմը չեմ տեսած ես շատ, որով Մելգոնեան էի, բայց Լիբանան մնալու առիթ չկար, որովհետեւ պէտք է ուսանէի։ Մտածելը անգամ սխալ էր, չէ՞, Լիբանան մնալու, 78-ը կ'ըսես, որ ամենագէշ օրերն էին։ 78-ը սեպտեմբեր 25-ին ես ձգեցի, այն օրը, որ սուրիացիները մտան։ Ես վերջինն եմ կարծեմ, Air Jordanian Airline էր, Jordan Airline էր, բան մըն էր, Ալիա էր, ինչ էր, օդակայան հասանք, օդանաւը ելաւ եւ գոցուեցաւ օդակայանը։ Եւ կը յիշես կոր։ Օ, կը յիշեմ ատիկա։ Անկեղծ խօսինք։ Ամերիկա, նոր աշխարհ, բժշկութիւն, յետոյ յանկարծ սիգարի ոլորտ, ինչպէ՞ս է աս կապը, ինչպէ՞ս է, դոկտոր, ըսեմ նաեւ մեր ակնդիրներուն, որ դուք բժիշկ էք մասնագիտութեամբ։ Շատ հետաքրքրական է, որովհետեւ ես սիգարի հոտով շատ հրապուրուած էի, որով իմ cousin-ներս, որ մեծ, 20 տարի մեծ էին, սիգար կը ծխէին, բայց իրենց տան մէջ այդ հոտը ինձ հրապուրած էր։ Միշտ ինձ այդ ցոյց տուած էր հզօրութիւն, յաջողութիւն, իմաստը տուած էր սիգար ծխելով, որովհետեւ Բարեկեցութիւն թերեւս, հա։ Նոյնիսկ բարեկեցութիւն, որովհետեւ չեմ տեսած սիգարեթ ծխող մը այդպիսի բանի կ'ենթարկուի, այդ Այդ ճակատագրով կ'ըլլայ։ So, ուրեմն, ես բժշկութիւն, chiropractor-ութիւն ուսանեցայ Քալիֆորնիոյ մէջ, 10 տարի practice ըրի, որմէ ետքը ըսի, որ քանի Փարիզ ես medical school ընդունուած էի, կ'ուզեմ medical school-ը փորձեմ ընեմ։ Եւ գտայ program մը, որ իմ փորձառութիւնէս մի քանի տարի բան տուին, credit տուին, եւ դպրոցը առաջին, որ սկսայ, Սեն Փեթերսբուրգ, Ռուսաստանի մէջ էր, անգլերէն լեզուով։ Հոն դժուարութիւն կ'ունենայի որ ընտանիքիս հետ խօսելու։ Ընկերներէս մէկը ըսաւ, որ Dominican Republic ալ կայ նոյն ձեւով դպրոց։ Այսինքն տակաւին սիգար իմ միտքիս մէջ որեւէ մէկ բան գոյութիւն չունէր։ Տեղ մը պահած էիր, բայց։ Հիմա պահուած էր, որ ելաւ։ Ուրեմն Dominican գացի եւ դպրոցը ուսումնասիրեցի։ Նախ Ամերիկա, Միացյալ Նահանգներու մօտ էր։ Աւելի հեշտ էր ինձի համար հեռաձայնել ընտանիքիս հետ խօսիլ։ Եւ որոշեցի Dominican Republic ընել։ Եւ ատկէ ետքը 1995-ին ապրիլ 25-ի ատեն, ծնունդ առաւ Garo Cigars-ը։ 1900 95, որ այս տարի 30-ամեակը բոլորեց։ Կը շնորհաւորենք։ Մերսի։ Ի՞նչ պայմաններու տակ, այդտեղ գիտենք, որ սիգարի առկայութիւնն է կամ սիգարը մշակոյթի մէջ է, իրենց ապրելու ոճն է։ Բնաւ ուսումնասիրեցի՞ք, այսինքն ատի ինչպէ՞ս ճանչցար, ինչպէ՞ս գտար։ Ինծի, ուրեմն, օթելի մէջ նստած կը ծխէի, մէկը եկաւ ըսաւ, որ իմ սիգարներս Ամերիկա կը ծախե՞ս։ Ըսի, չէ, ես salesman չեմ, չեմ կրնար ծախել։ Կրնամ խօսիլ tobacco-ի մասին, որովհետեւ մինչ այդ կը կարդայի, բաւական գիրքեր ունէի, ինծի համար հետաքրքրութիւն էր։ Հոբի էր։ Հոբի էր։ Ուրեմն մարդը 3-4 ամիս ետեւէս ինկաւ։ Օր մը այլեւս ճարայ ըսի, որ նայ, եթէ ինծի կը սորվեցնես manufacturing side-ը, ինչպէս որ կը պատրաստեն սիգարները, կը փորձեմ քու սիգարները ծախել։ Okay, ըսաւ, վաղը հետս կ'երթաս Սանտիագո։ Ըսի։ Սանտիագոն Սանտիագոն ուրիշ քաղաք է։ Քաղաք մըն է, որ ուր բոլոր tobacco-ները, սիգարները կը շինուին։ Աւելի հիւսիսային մասն է Dominican Republic-ի մէջ։ So հետը գացի եւ արդէն Garo Cigar-ին ծնունդ էր։ Ի՞նչ տեսար հոն, ի՞նչ տպաւորած է մէջդ։ Ինծի համար սիգարի culture-ը շատ հետաքրքրական էր, որովհետեւ միայն tobacco-ն չէ, այլ արուեստը որ կայ, ինչպէս կը փաթթեն, այլ մարդկոց բանակաւոր ինչպէս tobacco-ները իրար հետ բան կ'ընեն, բաղադրութիւնները կ'ընեն, որ տարբեր համ ունենան։ Կ'ամուսնացնեն։ Կ'ամուսնացնեն, ճիշդ բառով։ Բայց միայն ամուսնացնել, ինչպէս կրնան, օրինակի համար, humidor-ի մէջ պէտք է 45 օր հանգիստ մնայ, որ այդ սիգարը ծխուելիք ըլլայ։ Երբեմն տեղեր կ'ըլլամ, կը տեսնեմ, որ մարդիկ սիգարը կը փաթթեն եւ մարդիկ կ'առնեն, կը ծխեն եւ կ'ըսեն. «Ա, ինչ աղուոր է, նէ, թարմ է»։ Ատիկա սիգար չէ, ծխել չէ։ Ծխել չէ, պէտք է սպասէ ատիկա 35։ Ասի մայան պիտի առնէ, չէ՞։ Պէտք է հանգստանայ, որ իրար հետ լեզու գտնան բոլոր tobacco-ները, որ ներդաշնակ ըլլան եւ որ ծխես, հաճոյք ստանաս։ Եւ այդ պատճառով է, որ յաճախ վատ սիգար մը կրնայ գլխացաւ պատճառել, չէ՞։ Հիմա նայած, որովհետեւ վատ սիգար չկայ, այլ քիմքի հետ կապուած է։ Երբեմն մարդիկ չեն գիտեր, որ իրենք թեթեւ սիգար պիտի ծխեն, միջակ սիգար պիտի ծխեն կամ զօրաւոր սիգար պիտի ծխեն։ Որովհետեւ ատիկա ճանչնալը պէտք է, ինչպէս որ իմ slogan-ս է, «Feel the passion, savor the moment»։ Ասիկա 30 տարի է կը գործածեմ, ատիկա ինծի համար կը թարգմանեմ, երբ որ պիտի ծխես, ծխած ատենդ գիտցիր ինչ կը ծխես կոր, ուսումնասիրէ քիմքդ, հաճոյքը կ'առնես կոր, եթէ որպէսզի յիշես ինչ կը ծխես կոր։ Մարդիկ կան, որ նոր սկսած են, եւ մարդիկ կան, որ երբեմն չեն ըսեր ինչ իրենց քիմքին համը, որով չեն գիտեր, որովհետեւ միայն կը նային label-ը ինչ է, քանի ամէն մարդ ատիկա կը ծխէ կոր, այո, ատ պիտի ծխէ։ Շրջան մը այդպէս էր, Բեյրութ, բոլորը հիմա նոյնը հոս է, բայց չի նշանակեր, որ ատիկա քեշ սիգար է, բայց քու քիմքիդ համար չէ։ Պէտք է ծխես բան մը, որ քու քիմքիդ համար ըլլայ, ետքը, եթէ դուն ատ միջակը չես կրնար ծխել կամ զօրաւորը, թեթեւը կրնաս ծխել, կամաց-կամաց ատոր ելլել, բայց պէտք է գիտնաս, միայն ծխելու սիրուն պէտք չէ որ ծխես, պէտք է հաճոյք առնես սիգարը ծխելու համար, որով սիգարը ժամանակ կ'առնէ։ Սիգարը սիգարետի պէս չէ, որ արագ-արագ ծխես եւ վերջանաս։ Դժբախտաբար 90 առ 100-ը արագ-արագ կը ծխէ միայն ծուխ ելլելու համար։ Ադանկ չէ։ Բայց այդպէս չէ, որով երբ որ սիգար կը ծխես, օրինակ, ես ամէն մարդ կ'ըսէ, որ ինչպէս պէտք է ծխեմ կամ եւ այլն կը խօսին, կ'ըսեմ, որ եթէ սիգար առաջին անգամ պիտի ծխես, սիգարը նախ պէտք է սորվիս ինչպէս վառելը, որովհետեւ այդ ritual-ը որ կ'ընես, հոն է որ միակ ատենը որ դուն պիտի հոտտաս այդ սիգարը որ դուն կը ծխես կոր։ Երբ որ ծխելու սկսիս, դուն հոտը չես առներ, ուրիշը պիտի առնէ։ So, այդ ritual ընելու համար կը սորվեցնեմ։ Ետքը կ'ըսեմ, եթէ պիտի ծխես հետեւեալ ձեւով։ Երբ որ առաջին ծուխը կ'առնես, puff-ը կ'առնես, ետքը մինչեւ 60 հաշուէ ուղիդ մէջ, երկրորդը առնելու համար։ So ասանկով իրենց կ'ըսեմ, որ կամաց, կամաց ծխէ, Դանդաղ։ Հանդարտ, որպէսզի հաճոյքը առնես, եթէ իսկապէս սիգար ծխելը կը սիրես։ Որովհետեւ ես այսօր, ես ինձ մի կ'ըսեմ եւ բոլոր ընկերներս ալ նոյնն են, այսօր մենք որ կը ճամբորդենք շատ, քաղաքէ քաղաք, որ սիգարի ներկայացում ընենք 24 ժամ, 36 ժամ, մենք չենք վազեր smoking section-ը, որ սիգար մը ծխենք, Արագ մը ծխեմ, ելլեմ, հա։ Որովհետեւ հակառակ է, որովհետեւ մենք երբ որ fermentation կ'ընենք, tobacco-ն, ammonium nitrate-ը կը հանենք, որպէսզի աւելի alkaline ըլլայ tobacco-ն, որ թոքերուդ մէջէն չելլայ եւ less addictive է։ Իսկ սիգարետի պարագային they add ammonium Ճիշդ հակառակն է։ to make it more acidic, որպէսզի աւելի թոքերուդ մէջ մտնէ եւ addictive է։ Ես միշտ կ'ըսեմ, cigar, it's an habitual, այսինքն habitual ըսեսն է, բան չէ, addictive չէ, more Դուն հաճոյքով կը ծխես։ Հաճոյքով կը ծխես։ Մոլութիւն չէ, Մոլութիւն չէ, այո, մոլութիւն չէ։ Իսկ սիգարետ ծխելը մոլութիւն է։ Անկեղծ խօսինք։ Քիչ առաջ ըսիք, որ որոշ մշակոյթ մըն է, այսպէս ձեր մէջ ալ ատի տպաւորուած էր։ Ի՞նչ է խորքին մէջ, այս սիգարի գաղտնիքը ի՞նչ է։ Մարդիկ քով քովի կու գան, իրար հետ կը խօսին, իրար հետ կը ծխեն, որոշ նիւթեր կ'արծարծեն։ Ինքը կարծես մշակոյթ մը ստեղծած է սիգարը։ Ուրկէ՞ կու գայ ասիկա։ Եւ մանաւանդ վերջին տարիներուն Հայաստանի մէջ ալ սկսաւ ընդհանրանալ։ Ինչո՞ւ սկսաւ ընդհանրանալ, պատճառը չեմ գիտեր, բայց 15 տարի առաջ ասքան ընդհանրացած չէր սիգար ծխելը։ Որովհետեւ հոս որ կը տեսնեմ, ստատուսի հարց է սիգար ծխելը։ Ինչու, պարզ լրագրողներ ալ կան, որ Կը ծխեն, բայց ընդհանրապէս որ ըսենք թէ մարդիկ կը ծխեն, որովհետեւ հարց մը տամ, երբ որ կը քալես հոս փարքերու մէջ, ճամբան, Քալած ատեն։ Քալած ատենդ, սիգարետ ծխողներուն ուշադրութիւն չես ըներ։ Չես նայիր։ Բայց երբ որ սիգարի հոտը առնես, Կը նայիս, կը նայիս։ Ինքը սիգարը culture մը ստեղծած է, որ երբ որ այսօր ես տեղ մը լամ նստիմ եւ սիգար կը վառեմ կոր, եւ ուրիշ սիգար ծխող կայ, իրարու հետ կը նայիք։ Իրար կը հարցնենք, ինչ է ծխածդ, ինչ է Հոնդեղէն կը սկսի։ Հոնդեղէն կը սկսի, բարեկամութիւն կը մշակէ։ Բարեկամութիւն կը ստեղծէ, հա։ Կը ստեղծէ եւ նոյն ատեն կրնաս խօսիլ տարբեր նիւթերու մասին, տարբեր բաներ, ատոր համար կամաց-կամաց խունկը կը մեծնայ։ Ատոր համար սիգարը երբ որ ունես, ընկերութիւն կը բերէ սիգարը։ Ուր որ ըլլաս, երբ որ սիգարը ձեռքդ ունենաս, մէկը քեզի պիտի ըսէ, որ ինչ տեսակ սիգար է։ Ուրեմն ինքը սիգար ծխող է, նոյնիսկ չի ծխես, օտոգայանն ես, գրպանդ է, կամ ձեռքդ է, տեսնէ, կը սկսի conversation, կը սկսի քեզի հետ։ Գիտէք, մենք միացեալ բարեկամ մը ունինք, Ժան-Ժաքը, որ սիգարի ոլորտի մէջ է, եւ ինչ որ նկատած եմ, որոշ այսպէս մթնոլորտ մը կարողացած է ստեղծել այս սիգարի մշակոյթի մէջ։ Նաեւ կը յատկանշուի անով, որ յաճախ կը խօսինք այս նիւթերը իր հետ, տարբեր փուլերու մենք զգացինք, որ սիգարի shortage եղաւ աշխարհի մէջ։ Այն ատեն դուք ինչպէ՞ս պայքարեցաք, որովհետեւ յաճախ Հայաստանի մէջ այդ պատկերը կ'ունենանք, որ սիգարները ուշացան, սիգարը չի կայ եւ այլն։ Ատիկա միայն Հայաստանին չի վերաբերիր, աշխարհով մէկ այդպէս եղաւ։ Մանաւանդ Covid-ի պատճառով, ինչ որ լսած եմ։ Դուք ի՞նչ ըրիք այդ ջուրերուն մէջ լողալու համար։ Մենք նայած բանէն ինչ էր, գործարաններէն, որ սիգարները կ'արտադրեն։ Մարդիկ կան, որ շատ մը bias-ներ ունեն Ամերիկայի մէջ։ Covid-ի ատեն միակ մարդիկ սիգարի խանութ չէին երթար, որ միայն կը գնէին որ կոմպիուտերէն, ինտերնետով կը գնէին։ Օնլայն։ Օնլայն կը գնէին որ։ Shortage չէ, shortage չեղաւ, որովհետեւ մարդիկ աս ճամբորդութիւն ղրկելու ատեն, քանի գործաւորներ չգացին, չեղան, process-ը կամացաւ, կամացի պատճառով է որ եղաւ։ Հիմա երբեմն tobacco-ի shortage կ'ըլլայ, որովհետեւ դժբախտաբար leaf-երը որ կայ հիմա, wrapper-ները ուրիշ բաներու գործածեն։ Պահանջ կայ, այսինքն։ Պահանջ կայ ատոնց, որովհետեւ ուրիշ բաներ գործածեն մարիուանա փաթթելու համար։ Ատոր համար Աւելի սուղ կը վճարուին հաւանաբար։ Աւելի կը վճարուին, աւելի, բայց երբ որ շիտակ բաներ ունենաս, մարդիկ ունենաս, միշտ տոպրակոդ կրնաս ապահովել։ Դուք ուղղակի ձեր ֆաբրիկը ունիք Դոմինիքանի մէջ։ Ես ընկերոջս հետ ունիմ։ Ահա, ընկերաբար։ Որովհետեւ դոմինիքանցի է, որ ինքը հոնտեղ կը մնայ մինչեւ վերջ, ես ամիս անգամը 4-5 օր կ'երթամ։ Իսկ պիտի հարցնէի, աս հարցը ինծի յուզած է, արդեօք այդ տերեւները կարելի է Հայաստանի մէջ աճեցնել։ Դժուար է, որովհետեւ կլիմայի հետ կապուած է։ Բան մը անկարելի չէ, բայց գինը, սուղութիւնը, պատրաստելը, որովհետեւ այսօր պէտք է տեղ մը սարքես, որ գոց ըլլայ, խոնաւ ըլլայ, այսինքն աւելի Որոշ բաներ կան, այսինքն, աւելի ծախսալից կ'ըլլայ, եթէ Հայաստանի մէջ ընես, Աւելի սուղ կ'ըլլայ, արդէն աժան չէ։ Հա, աւելի սուղ պիտի ըլլայ։ So, ինչու համար անիւը նորէն բան ընենք, reinvent ընենք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Նկատեցի շատ գեղեցիկ կատալոգ մը ձեր սիգարներուն եւ տարբեր տեսակները։ Աս նրբութիւնը պահելու համար ի՞նչ կ'ընէք, պարոն Կարօ, որովհետեւ երկար սիգարը որոշ համ մը ունի, կարճը համ մը ունի, սուրը համ մը ունի, աս կրայտերիաները ինչպէ՞ս կը պահէք, այսինքն, եթէ մէկը երթայ եւ, ըսենք, ինչ գիտնամ, պանիր պիտի գնէ, գիտէ որ ատ պանիրը ատ համը ունի։ Նոյնն ալ սիգարի պարագային աւելի նուրբ է վիճակը։ Ինչպէ՞ս կը պահէք ատ flavor-ները, ատ համերը։ Համը նոյնն է, բայց intensity-ն կը փոխուի։ Այս, որովհետեւ մեծ, մեծ սիգարները աւելի հանգիստ կրնաս ծխել։ Բայց բարակները որ կան, Աւելի խիտ է։ Խիտ է, չէ, աւելի պզտիկ, բան ինչ էր, ըսենք թէ եթէ մեծ ես եմ որ թիւ տալու, 52-ն եթէ պիտի ծխես, 52-ն աւելի հանգիստ կայ, բայց եթէ 40-ը պիտի ծխես, աւելի intense պիտի գայ, աւելի զօրաւոր պիտի գայ, որովհետեւ, բան ինչ էր, իր surface area-ն աւելի պզտիկ է։ Բանի պէս է, երբ որ ձիւնի վրայ կը քալես, ձիւնի կօշիկներով քալես, թէ ձիւնի մէջ չես երթար։ Բայց եթէ բարձր կրունկով եթէ քալես, մէջը պիտի երթայ։ Խնդիր կ'ունենաս։ Խնդիր կ'ունենաս։ Բայց ինքը համը նոյնը կու տայ, բայց intensity-ն կը շատնայ։ Ատ է տարբերութիւնը։ Տարբերութիւնը ատիկա է։ Եւ նորէն անձի մը բանն է ինչ էր, իր preference-ն է, իր որ մէկ size-ը կը սիրէ։ Նախընտրութեան հարց է այս։ Այո, նախընտրութեան հարց է։ Նոյն ինչպէս որ կտրելը։ Դուք ի՞նչ կը խրատէք։ Ես կը խրատեմ, եթէ որեւէ մէկ սիգար պիտի ծխեն, որեւէ մէկ ընկերութեան հետ եւ առաջին անգամ նե որ պիտի ծխեն, պզտիկ սիգարով սկսին, որովհետեւ այդ պզտիկ սիգարը դժուար է փաթթելը, որով տեղ չունին սխալ ընելու, բայց մեծերու մէջ 40-էն 52 մեծ տեղ կայ տարբերութիւն։ Հիմա այս սիգարները, որ դուք կը վաճառէք, ամբողջը ձեռքով փաթթուած է։ Ամէնը ձեռքով եւ երկար tobacco-ներ են։ Երկար tobacco ըսելով, այսինքն, իր հասակին համաձայն։ Եւ բնաւ մեքենայի բան չի կայ, ամբողջ handmade։ Yeah, մեքենայի կապ չէ, they're all handmade։ Եթէ Դոմինիքանի մասին խօսինք, կամ այդ երկիրներու պարագային, անցեալէն այսօր ի՞նչ փոխուած է, ինչպէ՞ս կրնան որ այդ, որովհետեւ հիմա գիտէք, աշխարհը կը փոխուի կոր, այսինքն մեքենաները մարդը կը փոխարինեն կոր։ Առաջ եթէ Լիբանան, ըսենք, Քորթաս ընկերութիւնը ինչ որ ընդեղէն մը պիտի լեցնէր, ձեռքով էր, չէ՞։ Հիմա մաշինը եղած է։ Սիգարի պարագային անանկ չէ։ Սիգարի պարագային ստիպուած են կարծես մարդիկ բանելու։ Ինչպէ՞ս կը պահպանուի ատիկա։ Հիմա, ըսեմ որ մեքենայով շինուած սիգարներ ալ կան։ Հա, հիմա կայ։ Միշտ կար։ Այդ King George-ը, որ մենք գիտենք, այո, ատիկա կայ, քիուբական դերու մէջ արաւա պզտիկ-պզտիկ թիւբերու մէջ սիգարներ, Romeo Juliet-ի պզտիկները, որ կային, ալյումինիումի տուփի մէջ էր ինքը, ատոնք ալ բոլոր մեքենայով են։ Դոմինիքանի մէջ ալ կան մեքենայով։ Մեծ սիգարներ, պզտիկ-պզտիկ tobacco-ներ կը դնեն մէջը, բան մը եղած է որ կ'ընեն։ բայց premium սիգարներու համար ձեռքով պիտի ըլլայ։ Դժուար է, որ մեքենայով ըլլայ, որովհետեւ ատիկա ձեռքի նրբութիւն կ'ուզէ, վարպետութիւնը կ'ուզէ եւ համբերութիւնը կ'ուզէ։ Ձեր խօսքէն հասկնամ, որ անտեղ ձեռավարձքը աժան է մարդոց, որ կ'աշխատին աս գործերուն մէջ։ Եթէ լաւ վարպետ են, լաւ կը վճարուին, որովհետեւ ով որ 10 հատ կը փաթթեն օրական։ Օրական 200 հատ կը փաթթեն։ Ամէն մէկ անձ։ Երկու հոգի։ Մէկ հատը filler-ը կը պատրաստէ, միջուկը։ Միջուկը կը պատրաստէ եւ փրեսի տակ կը դրուի 1.5 ժամ։ Իսկ քովինը այդ միջուկէն 1.5 ժամ ետք կանէ, wrapper-ը կը դնէ։ Դուք անձնապէս կրնա՞ք այդ բոլորը ընել։ Այո, սորվեցայ։ Մի մոռնար, որ ես as a chiropractor ձեռքով կ'աշխատիմ։ Զարմացան, որ երբ որ շուտ սորվեցայ, ինչպէս ես շուտով սորվեցայ, որովհետեւ ձեռքերդ ունակ են։ Ըսի որ ես ձեռքով կ'աշխատիմ, կը մոռնաք որ։ Իսկ այդ երկիրներու պարագային գիտենք, որ Ամերիկան պատմութիւն մը ունի Քուպայի հետ, որ մինչեւ հիմա արգիլուած է։ Իսկ միւս երկիրներու մասին ի՞նչ կ'ըսէք, որակը, օրինակ Նիքարագուա ալ լսած եմ, որ սիգար կայ, չեմ գիտեր, ուրիշ քանի մը երկիրներ կան։ Հոնտուրաս կայ, Քոսթա Ռիքա կայ, այո։ Ինչո՞ւ, օրինակ, Դոմինիկանը ընտրած էք։ Դոմինիկանը, որովհետեւ սկիզբը ատանկ ստացուեց, բայց վերջը կրնայիք փոխել, չէ՞։ Այո, փոխեցի ես շրջան մը, 30 տարուայ ընթացքի մէջ ես 2-3 տարի Նիկարագուայէն ալ արտադրեցի։ Հա, 2-3 տարի։ Հա, բայց ինչ փորձ, երբ որ տեսայ, որ քիչ մը ինձի համար ժամանակի հարց էր, ամէն տեղ չէի կրնար ըլլալ, պէտք է որոշում առնէի, որ մէկ տեղի վրայ մնամ։ Որովհետեւ ես տակաւին դարմանատունս ունիմ։ Երկրորդ ձեր, երկրորդ կամ առաջին, հասկցայ։ Իսկ որակները ի՞նչ կրնանք ըսել, ինչո՞ւ, օրինակ, Քուպայի անունը շատ աւելի շրջագայուած է եւ տարածուած է։ Ամէն երկրի մէջ իր լաւը կայ, գէշն ալ կայ։ Անունը եղած է, որովհետեւ նախ արգիլուած պտուղը միշտ կը փնտռուի։ Երկրորդ, այո, ժամանակին միշտ լաւ էր, որովհետեւ ես միշտ կ'ըսեմ, արտայայտուած եմ, եթէ 80-ական թուականներուն քիւպականը ծխած ես, մեծ մասը այսօրուայ քիւպականներուն նոյնը համը չէ։ Մեծ մասը։ Որովհետեւ այն ատեն ամէն ինչ, երբ որ տուփ մը առնէր, 25 հատ սիգար կար, 25 հատը կրնայիր ծխել։ Այսօր 25 հատ տուփ առ, մէջէն հինգ հատը կրնայ պարապ ելլել, չորս-հինգ հատը աւելի զարնուած, այսինքն աւելի պինդ կ'ըլլայ, չես կրնար ծխել, inconsistency կայ շատ։ Քիւպականը լաւ ունի։ Միւս կողմէն ալ ըսեմ, դոմինիքանցիներն ալ շատ լաւ tobacco ունին։ It's, բան է, մարդիկ պէտք է փորձեն։ Ես, դուն չես կրնար այսօր երթալ Burger King, համպուրկըր ուտել միայն եւ ըսես, որ դուն համպուրկըրի մասնագէտ ես։ Համպուրկըրի եթէ մասնագէտ պէտք է ըլլաս, պէտք է ամէն տեղէն փորձած ըլլաս, որպէսզի ըսես, որ ես գիտեմ տարբերութիւնը։ Քիւպականները լաւ են, դոմինիքանները լաւ են, նիկարագուաններն ալ լաւ են, բայց պիտի գիտնաս, փորձելով կրնաս գիտնալ, եւ ամէն մարդու քիմքը տարբեր է։ Այսօր ես ու դուն նոյն ճաշը կրնանք ուտել, ես քեզի կրնամ ըսել, որ իմս աղի էր, դուն ըսես, որ իմս աղի չէր, լաւ էր, աղը պակաս էր։ Նոյնիսկ։ Նոյնիսկ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Գիտէք, պարոն Կարօ, աս սիգարի պատմութեան հետ մի քանի պատմութիւններ կան, որոնց ամենակարեւորը Չերչիլի պատմութիւնն է։ Շատեր կ'ըսեն, որ նաեւ սիգարի դիւանագիտութիւն կայ։ Դուք համաձա՞յն էք այդ խօսոյթին։ Կա՞յ այդպիսի բան, սիգարի միջոցաւ դիւանագիտութիւն կամ սիգարի բարեկամութենէն ելած, քիչ առաջ որ կը խօսէինք, այդ միջոցաւ ինչ որ քաղաքական պրոցեսներու մէջ ըլլալ, կա՞յ այդպիսի բան։ Չի կայ, բայց այլեւս մարդիկ կրնան կռահել, որովհետեւ ես սիգար ծխող կրնամ ըլլալ քաղաքագէտ, իմ բան ինչ էր, counterpart-ս ալ սիգար ծխող ըլլայ։ Հետեւաբար տեղ մը կը միանայ։ Տեղ մը կը միանայ։ Իսկ հայկական սիգար ստեղծելու, օրինակ, դուք ձեր անունը, որ արդէն կը մատնէ, որ հայ է այս մարդը, այդ մէկը կրցա՞ք հաստատել, որ հայկական սիգար գոյութիւն ունի, կամ նաեւ ձեզմէ առաջ Աւոն կար, չէ՞։ Այո։ Դուք եւ Աւոն, հիմա չեմ գիտեր։ Չէ, Փոլ Կարմիրեանն ալ կար, PG։ Հա, չեմ լսած նոր։ Ուրիշ մէկ հատ ալ կայ, Ջոն Մահրուքեան, JM։ Ատ ալ ըսեմ, որ Աւոն կար, բայց Աւոն Դավիդոֆին ծախեց 99-ին։ Այո, այո, So Դավիդոֆին բանին տակն էր, իշխանութեան, իշխանութեան, հովանավորութեան տակ էր։ PG-ն մինակն էր, որ ասենք թէ Մերիլենտի կողմն է։ Կան հիմա, ներկայիս կայ, կը գործէ։ Այո, կան ուրիշ շատ հայեր, որ մէջտեղ կ'ելլեն, բայց 30 տարուան մէջ մենք փորձած ենք ընտիր tobacco տալ, consistency տալ, հարատեւութիւն։ Հարատեւութիւնը, որպէսզի մարդիկ ծխեն, փորձեն։ Ես միշտ կ'ըսեմ, եթէ կրնաս, կ'ուզես նէ սիգարը, պէտք է փորձես։ Ես կրնամ, մարդիկ show-երուն կ'երթանք երբեմն, tobacco կ'ըսեն, ի՞նչ է բաղադրութիւնը։ Կ'ըսեմ, որ պէտք չունիմ ըսելու բաղադրութիւնը ինչ է։ Մի ծխես։ Որովհետեւ բան մը չունինք խօսելիք հիմա։ Բայց եթէ ծխես 1 ինչ, 1.5 ինչ, հիմա բան մը ունինք իրար հետ խօսելու։ Որովհետեւ ես կ'ըսեմ իրենց, եթէ կրնամ ես քեզի սուտ խաբել, ըսել ինչ որ դուն կ'ուզես լսել։ Ամենաթիւրինն է։ Հա, նպատակս ատ չէ։ Չէ։ Նպատակս այն է, որ դուն ծխես, բայց սիրես, եւ հիմա ունինք բան մը, որ կրնանք To share. To share. Եւ բայց դուն պէտք է ըսես, որ քու քիմքդ ինչ է։ Չեմ կրնար քեզի 10 հատէն որեւէ մէկը տալ, որ 10 տեսակ բան ունիմ ես, blend ունիմ։ Այո։ Բայց պէտք է գիտնամ քու քիմքդ ինչ է, որ իմ ունեցածներէս ատոր հետ քեզի մօտիկը տամ, որ դուն հաճոյք առնես ծխած ատենդ։ Ի՞նչ տեսակ Երեւանի մէջ հայերը իրապէս կը սիրեն որ սիգար ծխել, կամ թէ վարժութիւն է, կամ թէ show off է, ո՞ր մէկն է հայկական տիրոյթին պարագային, քիչ մը ըսածս over թող չի սեպուի, բայց կրնայ ըլլալ նաեւ, որ մարդիկ տեսնեն, որ սիգար կը ծխես կամ։ Ատիկա կար սկիզբները 2000 թուականներուն, որ առաջին անգամ Ամերիկա, բան եկայ, Երեւան եկայ։ Բայց մարդիկ հիմա կը փորձեն որ բանի համար ընել։ Իսկապէս հարցումներ կը հարցնեն որ, հետաքրքրուած են, թէ սիգարը ինչ է։ Եւ այս անգամ որ տեսայ, մարդիկ աւելի բան էին, զարգացած են այն իմաստով, որ սիգարը ուրտեղէն կու գայ կոր, ինչ է բաղադրութիւնը եւ իրենց բանը, քիմքը։ Այսինքն կ'ուզեն որ սորվիլ։ Այսինքն culture, կուլտուր մը կը ստեղծուի, որ մարդիկ կ'ուզեն որ սորվիլ։ Միայն ծխելու սիրուն չեն ծխեր կոր։ Կ'ուզեն որ աւելի հետաքրքրուիլ, հետաքրքրուիլ, այո։ Ձեզի համար անձնապէս ամենալաւ սիգարը ո՞րն է։ Իմս է։ Ո՞ր տեսակը, որ սորվինք։ No, no, no։ Որովհետեւ ատոր համար մարդիկ կը հարցնեն, քու Բոլորէն կը ծխէ՞ք դուք։ Ինձ կ'ըսեն, որ քու սիգարը ո՞ր մէկը լաւ է։ Այո։ Կ'ըսեմ, որ եթէ Զաւակներս են։ Այո, եթէ ես կ'ըսեմ, չի կրնամ ամէնը ծխել, Չեմ ատոր մասին չեմ խօսիր։ Չեմ խօսիր, չեմ արտայայտուիր։ Նախընտրութիւն մը չունիս, մէկ զաւակին աւելի չես սիրեր, օրինակ։ Ամէն, որովհետեւ քանի տարբեր համեր են 10-ն ալ, ամէն մէկ սիգար իր ժամը ունի։ Առտուայ սիգարը կայ, կէսօրուայ սիգարը կայ, ջղայնութեան սիգարը կայ, ուրախութեան սիգարը կայ, ինչպէս որ համը կ'ուզես դուն ատ վայրկեանին։ So it's all, it's about preference. Այսօր, օրինակ, ի՞նչ ծխեցիք, կամ այսօր նոյն flavor-ն է, որ պիտի շարունակէք ծխել, գիտեմ, որ մէկէ աւելի կը ծխէք, պիտի չըսեմ թիւը։ Հիմա քիչ ետքը որ ընտրեմ, տարբեր պիտի ծխեմ։ Մինչեւ ժամը 10, 11 կը ծխէք։ Կամաց, կամաց։ Տան մէջ հանգամանքները կը ներե՞ն ձեզի ծխելու։ Տան մէջ երբեք չեմ ծխած, ես դուրսը կը ծխեմ։ Դուրսը կը ծխես։ Ամառ ձմեռ։ Ամառ ձմեռ դուրսը։ Ես կը նախընտրեմ բացօթեայ, քան ներսը։ Գիտէք, չէ՞, որ Երեւանի մէջ արգիլուած է բացօթեայ ծխելը։ Հա, նոյնիսկ բացօթեայ։ Այո, Marriott Hotel-ում բան եղան, Կը ծխեն կոր, չէ՞, բայց չէ, Marriott բանի, courtyard-ի մէջ։ Այո։ Մեզ եսին անկիւնը նստած էինք, ամենէ ծայրը Պուշկինի մօտ, եւ կը ծխէինք, որ մէկը եկաւ, ըսաւ, չէք կրնար ծխել։ Okay, վճարեցինք, ելանք։ Բայց հաջորդ օրը ռուսերը եկած նստած էին ճիշդ դուռի մօտ, սիգարեթ կը ծխէին կոր։ Օրինակի համար։ Հա, եւ մէկը չելաւ, բան մը չըսաւ։ Իսկ եթէ հիմա անուն մը պիտի տաք, որ ես ալ իմ սիրած սիգարիս մասին մի կ'ուզէի ձեր կարծիքը լսել, որ երկար տարիներ է չեմ գտներ այդ սիգարը, պիտի ըսեմ հիմա ինչ է, վստահ եմ, ի՞նչ անուն կու տաք դուք։ ինչ է։ Ձեր ո՞ր բրենդը շատ կը սիրէք։ See, ամէնը կը սիրեմ։ Բոլորը։ Բոլորը։ Պարտագազ Դելյուքս ծխած էք։ Պարտագազ Դելյուքս։ Լսած էք։ Վստահ եմ, որ ծխած եմ, բայց ես ընդհանրապես անունի հետ կապ չունի։ Չունի։ Ինձ համար Պարտագազ։ Ուրիշ էր, իրապէս իր, ասանկ, մաշկը նոյնիսկ քիչ մը իւղոտ եւ հիմա չեն արտադրեր այդ տեսակը։ Պարտագազ կայ, բայց Դելյուքսը չեն արտադրեր։ Ես Բեյրութ կը ծխէի այդ սիգարէն։ Հիմա նայած, որ ինչ իրենց համար որ մէկ ամենակարեւորն էր, որ Պարտագասին, օրինակ, ես Պարտագասի ամէն սիգարները չեմ ծխած, բայց Պարտագասին իմ favorite-ս ունեցած եմ ժամանակին, Պարտագաս Դիներ որ կը ծխէի, կամ նայած ինչ, ամէն լայնու մէջ էլ մէկ հատ ունէի, որ կը ծխէի, բայց ամէնը կը փորձէի, որ գիտնամ, որ նախընտրութիւնը նախընտրութիւնս որ պահեմ, որ նոյն ձեւով իմ սիգարներս մասին կ'ըսեմ, ամէնը փորձի նայ, որ մէկը նախընտրութիւնդ է, որովհետեւ չի նշանակեր, որ եթէ անուն մը տաս, այդ անունը ամէնն ալ լաւ են։ Ճիշդ ես։ Պիտի նայես, որ քիմքիդ հետ ինչ կ'երթայ։ Յետոյ նոյն սիգարը կրնայ յաջորդ օրը ուրիշ տեսակ համ ունենալ եւ որովհետեւ ատ ալ կայ, ատ ալ կախում ունի ֆիզիոլոժի հետ, կախում ունի մուտի հետ, կախում ունի ինչ Ճիշդ է, քու տրամադրութիւնը։ Տրամադրութիւնը, որով մի մոռնար, որ հիմա բժշկական գլխարկս դնեմ, մարմինը այսօր 78.6 առ 100 ջուր է, եւ օրուայ մթնոլորտին, շուրջի մթնոլորտի հետ ջղայնութեան, ուրախութեան կրիստալները այդ բանին, ջուրին տարբեր կ'ըլլան։ So, քիմքի ձեւն ալ կը փոխուի, որովհետեւ տրամադրութիւնը կապուած է, ջուրին կրիստալները տարբեր են։ Այսօր եթէ բան, դասական երաժշտութիւն մտիկ ընես, աւելի հանգիստ կ'ըլլաս, աւելի լուրջ կ'ըլլայ, կրիստալները աւելի գեղեցիկ կ'երեւին։ Rock and roll եթէ մտիկ ընես, աւելի կատաղած պիտի ըլլաս, բան պիտի ըլլայ, տարբեր պիտի զգաս։ Ճիշդ է։ Ամէն ինչը կախում ունի ֆիզիոլոժի հետ եւ մուտի հետ։ Իսկ ամենասուղ սիգարները ո՞րն են, պարոն Կարօ, եւ ինչով կը տարբերուին ուրիշ, ըսենք, սիգարներէ աշխարհի մէջ։ Բաւական սուղ սիգարներ կան։ Անունը։ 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 Անուն, մականուն։ Դժբախտաբար, ատ է, իրականութիւնն է, անունը, tobacco-ն tobacco է, մարդիկ կան, որ մի քիչ փոփոխութեան բան մը, steak-ը նոյն steak-ն է ամէն տեղ։ Չէ՞։ Միսը ամէն տեղ նոյն միսն է։ Ինչու՞ տեղ մը միս մը 40 դոլարի կրնաս առնել եւ նոյն միսը 150 դոլարի առնել։ Որովհետեւ մարդիկ պատրաստած ձեւերն են, կամ անձէն, որովհետեւ անձը թերեւս շահած է մրցանակ մը։ Սա քանի մրցանակ շահած է, ամէն մարդ կ'ըսէ, որ լաւ կ'ընէ։ Կրնայ պարզ անձ մը, կայ անձ մը, որ խոհարարութիւնը կը սիրէ, բայց որեւէ մէկ դիպլոմա չունի, աւելի լաւ կրնայ սարքել։ Ինձի համար կարեւոր չէ անուն, ինձի համար կարեւոր է գտնել ան միսը կամ այդ սիգարը, որ քու քիմքիդ համար կ'երթայ։ Այսօր ամենալաւ սիգարը այդ սիգարն է, որ դուն հաճոյք կ'առնես։ Անունը կարեւոր չէ, կարեւոր դուն հաճոյք կ'առնես կոր, ոչ թէ label-ը կը ծխես։ Քու ստորագրութիւնդ է, չէ՞։ Քու սիրելդ։ Այո, քու ամենակարեւորն է։ Ոչ թէ որ label ծխես։ Անկեղծ խօսինք։ Աս Քուպայի պարագան ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Երկար տարիներ Ամերիկան արգիլած է, աշխարհի մէջ ալ Քուպա սիգարներու բանը ինկաւ, ես տարբեր տեղերէ լսած եմ, որ չինացիները ամէն կը գնեն, ճիշդ է, սխալ է, չեմ գիտեր։ Ճիշդ է։ Ճիշդ է, մեծ մասը առած են։ Միայն իրենց համար կ'աշխատին։ Իրենք, որովհետեւ իրենք կը գնեն, որովհետեւ իրենք invest ըրած են մէջը։ Այսինքն շահաբաժին ունին։ Շահաբաժին ունին։ Իսկ Ամերիկայի շուկային կ'ազդէ՞ ատիկա, կը նեղանա՞ն ամերիկացիները։ Նայէ, որովհետեւ միշտ զեղծարարութիւն կ'ընեն քիւպական սիգարներու մէջ։ Ատոր համար միշտ կը տեսնես ամէն տեղ։ Որովհետեւ մի մոռնար, որ կղզին պզտիկ կղզի մըն է, որքան պիտի արտադրէ։ Ինչ որ աւելի արտադրուի, քիչ մը կասկածով կը մօտենամ։ Աւելի շատ է զեղծարարութեան տեղը, ըսել կ'ուզես։ Հա, դժբախտաբար այո, բայց դժբախտաբար ալ ատոր քաջալերողները գնողներն են, որովհետեւ կը նախընտրեն կեղծ քիւպականը ծխեն եւ նշանը վրան դնեն, label-ը վրան դնեն եւ ծխեն, քան թէ իրակի Dominican գնեն։ Հայկական շուկայի մէջ ալ մտած էք, գիտեմ, որ Լոս Անջելես մի քանի տեղեր կան բաւական։ Այդ առումով ձեր սիգարը յայտնի՞ է Լոս Անջելեսի մէջ։ Well, դժբախտաբար, մի քանի հայ խանութներ կը ծախեն, մնացածները դժբախտաբար մեր DNA-ի մէջ մտած է, օտարամոլ ենք։ Որ ըսենք որ հայ ինչ կրնայ produce ընել, հայ ինչ կ'ընէ։ Դժբախտութիւնն է։ Կենսագրութիւն ունիք, այսին բան չէ։ Ադիկա իրենց համար կարեւոր չէ, կարեւորը Թերեւս չեն ալ գիտեր, պարոն Կարօ։ Չեն գիտեր, չէ, գիտեն, բայց կ'անտեսեն, որովհետեւ մէկ անգամ մէկ եկաւ, Զարթոնք Միտիա էր, ինքզինքը ներկայացուց, չէի գիտեր, եւ յօդուած մը գրած էր, որ սիգարի lounge-ի մը մասին։ Եւ ինձ ըսաւ, ուրտեղէն կ'առնես լուրերդ, բայց ինքզինքը տակաւին չի ներկայացներ, կ'ուզէ որ գիտնալ ես ուրտեղէն լուրերս կ'առնեմ։ Վերջ ըսաւ, որ ես Զարթոնք Միտիան, հա, ըսի, կարդացի, ըսի, բան մը գրած էք, ըսի, սիգարը lounge-ի մասին, ըսի, եւ comment մը ըրած էք, որ պէտք է հայ establishment-ները, հաստատութիւնները օգնեն հայ գործիներուն։ Եւ ըսի, ես քեզի comment մը գրեցի։ Absolutely կը հաւատամ, ըսի, ըրածդ։ Բայց այդ խանութը իմ սիգարս չի ծախեր, ըսի։ Օրինակի համար։ Օրինակի համար։ Եւ չպատասխանեցիր, ըսի։ Իսկ ձեր սիգարները միայն Միացեալ Նահանգներ կը վաճառուին, թէ՞։ No, դուրսերն ալ կը ծախեմ, Վիետնամ, Քուէյթ, տարբեր տեղեր, ունիք շուկաներ, շուտով ալ բարի լուր Երեւանի մէջ պիտի ըլլայ։ Yeah, հոս կը ծախէինք ժամանակին, կեցաւ COVID-էն ետքը, հիմա ետ պիտի սկսի։ Շատ լաւ, կանաչ ճանապարհ պիտի մաղթենք Կարօ Սիգարզին։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Երբեւէ մտածած էք հայկական անուններով սիգարներ, օրինակ, edition մը դնել Արագած կամ Արարատ կամ Սիփան, այդպիսի բան մը մտածած էք։ Արարատ հոս ըրած են, բան ինչ էր, տեղական։ Այո, լսած եմ։ Հա, Արարատ մի քանի ըրած են։ Ես 2007-ին առաջարկեցի, որ Արարատի նկարով սիգարներ ընենք, որ duty free shop-ի մէջ ծախուի, որպէսզի թուրիստները գնեն երթան։ Հիմա կը մտածեմ, ժողովի մէջ էի մէկու հետ, որ հայկական թագաւորներու նկարներով ներկայացնենք։ Հայկական թագաւորներու։ Դա միեւնոյն ատեն, որպէսզի միայն հայկական թագաւորը չէ, իր ատենուայ Հայաստանի քարտէսը եւ ըլլայ information, որ եւ որ ըսենք թէ կրնան իրենց iPhone-ով նայիլ եւ հայոց պատմութիւնը կամ Հայաստանի մասին կը Ձեւով մը ուսուցողական։ Հա, ուսուցողական բան մը ըլլայ, որպէսզի Հայաստանի մասին, Արմենիայի մասին information թուրիստներու համար խենթանալ, որ կրնան տալ նուէր տալ, ասանկով, Թէ պատմութիւն, թէ culture, թէ սիգար, թէ անցեալ, թէ ներկայ։ Անկեղծ խօսինք։ Այսքան խօսեցանք սիգարի մասին։ Սիգարը ի՞նչ վնասներ ունի առողջութեան։ Բան մը թերեւս որ չուզէք խօսիլ, բայց No, նիկոտին, նիկոտին է։ Ես նիկոտին է, բայց կախում ունի բանեան, իր բերնիդ մէջ լինտերու հետ կապուած է։ Եթէ ես միշտ հաւատացող եղած եմ, ես օրական 8-էն 10 կիլոմետր կը քալեմ, չեմ հեւար եւ սիգար կը ծխեմ։ Միեւնոյն ատեն 3 ամիս անգամ մը լինտերուս մաքրել կու տամ, որովհետեւ ես կը սիրեմ ծխել։ Կը նշանակէ, որ միշտ առաջ կը կառնեմ։ Preventive measures։ Այդ սովորութիւնը չկայ Երեւանի մէջ լինտեր մաքրել եւ այլն։ Well, պէտք է մարդիկ գիտնան, եթէ կ'ուզեն, որովհետեւ անգլերէնով կ'ըսեն, "What's the definition of insanity? You do the same thing over and over again and expect different result." Յատուկ ուտելիքներ կա՞, որ կը գործածէք, կամ աղաջուր, կամ No, ես hygiene ընելու համար։ Ակռաս կը մաքրեմ, ջուրով floss կ'ընեմ։ Պարզապէս ատոնք են preventive։ Այո, այո։ Իսկ աւելի շատեր լսած ենք, որ cancer ալ կը պատճառէ սիգարը։ Ադասի, նիկոտինը կը պատճառէ, բայց genetic է, չես կրնար անտարբեր ըլլալ եւ բախտ է, եթէ պիտի ըլլայ, պիտի ըլլայ։ Ամենէ որ սիգար ծխել, adult thing, it's a պզտիկի չես տար կոր։ Դուն կը որոշես։ Դուն կը որոշես կոր, բան մը չէ, բայց abuse ընելը լաւ չէ։ Շատերը կ'ըսեն, որ սիգար ծխողները երկար կ'ապրին։ Ինչ որ բան մը կայ, աս, Ես կ'ըսեմ, որ սիգար ծխելը ամենէ լաւ psychiatric treatment-ն է։ Հոգեբանական։ Հոգեբանական, ամենէ աժան հոգեբանին քով կ'երթաս։ Ճիշդ էք։ Որովհետեւ երբ որ կը ծխես, տալիքներդ առնելիք կը զգաս։ Ճիշդ ես։ Եւ աշխարհը դրական կը տեսնես, այո, positive կ'ըլլայ աշխարհը։ Հոն է որ քիչ առաջուայ slogan-ս կու գայ. "Feel the passion, savor the moment." Որովհետեւ հանգիստ նստած կը ծխես կոր, ուղեղդ կը հանգստանայ, եթէ շատ ջղայն էիր, կամաց կհանդարտիս եւ կը սկսիս ավելի հանգիստ մտածել, positive մտածել, որպէսզի խնդիրները որ կան լուծես։ Այո։ Լուծեցինք մեր այսօրվա խնդիրը, շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Մեր համադրողին բանով, առաջարկով հինգ հարցում ունիմ, շատ արագ, կ'ուզեմ որ արագապատասխանէք։ Ձեզի համար ամենալաւ գրողը կամ վէպը կամ գործը ո՞վ է, հայ կամ օտար։ Ինձի համար որ տպաւորած է։ Տպաւորած է Մոլիերն է։ Մոլիերն է։ Ամենալաւ երաժիշտը կամ երաժշտությունը։ Ամենալաւ երաժիշտը ինձի համար Էդիթ Փիաֆ եղած է։ Եւ կը մնայ։ Եւ կը մնայ։ Ամենալաւ ֆիլմը կամ բեմադրիչը։ Ֆիլմը բանն է, անունը հիմա, My Fair Lady։ My Fair Lady։ Ամենալաւ ուտելիքը Կարօ Պուլտուքեանին համար։ Ամենալաւ ուտելիքը Կարօ Պուլտուքեանին համար մանթըն է։ No, զախթարուածն է։ Զախթար, նախաճաշի, որ երկու օր առաջ կերած է։ Այո, որ միշտ մանկութենէս ինձի համար այդ բան է։ Եւ վերջին հարցումը, եթէ Կարօ Պուլտուքեանին հարցնենք իր մտքի մէջ հայը ո՞վ է, իր մտքի պատկերացումներուն մէջ հայը ո՞վ է։ Օրինակ, ես եթէ հարցնէք, մէկը ունիմ, արագ մը կ'ըսեմ, անունը կու տամ։ Ես կ'ըսեմ հայը, որ կ'ըսեմ, եւ իրեն ամերիկացի Հաուարդ Սթըրնը կ'ըսեմ, Ստեփան Փարթամեան։ Ուֆ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Շատ անկեղծ զրոյց էր եւ ուրախ եմ, որ եկած էիք անկեղծ խօսելու։ Ինչ որ խօսեցանք անկեղծ էր, վստահ եմ։ Մեր ակնդիրներուն յիշեցնեմ, որ այսօր «Եկէք անկեղծ խօսինք»-ը Կարօ Պուլտուքեանին հետ էր, յայտնի Կարօ Սիկար անունով, աշխարհահռչակ, նաեւ իմ յորդորս ձեզի խթանել մեր անկախ մամուլի գործունէութիւնը, լայք մը սեղմել, տարածել, դիտել, մեկնաբանութիւն թողել, անշուշտ ընդունելի սահմաններու մէջ, եւ այդպիսով վստահ եղէք, որ զօրացուցած կ'ըլլաք մեր առաքելութիւնը, որ ինչպէս ըսի, անկախութիւն, ազատութիւն եւ հայ մարդը, հայ մարդուն ներկայացնելու առաքելութիւն։ Բարին ձեզ։